Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sesel ek Kenya i ranforsi zot relasyon atraver diskisyon ant Prezidan Wavel Ramkalawan e Prezidan Kenya Uhuru Kenyatta ki dan pei an se moman. Le de pei osi siny 10 lakor dan diferan domenn. Prezidan Kenyatta in osi adres Lasanble Nasyonal, in dir i swete ki annan plis partenarya pour protez resours losean. Dan kad son vizit isi, Prezidan Kenyatta in osi plant en lagrenn kokodemer dan Zarden Botanik. Zofisye e volonter ki'n partisip dan loperasyon pour sov en viziter ki ti an detres La Digue i ganny rekonpanse dan seremoni ki'n fer La Digue yer. Sesel i ganny son premye pret spiriten, Romeo Bonne, ki son ordinasyon ti fer kot Katedral Immaculée Conception yer apremidi. E aletranze, tanperatir kapab desot bann rekord dan 15 rezyon sidwas Lafrans, la ki tanperatir ekstrenm pe kontinyen afekte en gran rezyon Lerop e Grann Bretanny. Nou pas lo bann detay. Sesel avek Kenya in siny 10 lakor ki kouver plizyer domenn ki ekspekte ranforsi relasyon ki egziste ant le de pei. Sinyatir lakor ti fer State House bomaten apre ki Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, ti rankontre e diskit avek bann manm Konsey Minis. Me avan sa rankont bilateral, Prezidan Kenyatta ti zwenn Prezidan Wavel Ramkalawan kot zot ti diskit lo sa bon relasyon ant Kenya avek Sesel, ki bann domenn ki le de pei kapab travay an kolaborasyon ladan ti osi ganny diskite. Guard of Honor! Presidential salute! Present arms! Se avek salye gard doner lo en karpet rouz ki Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, ti fer son larantre State House bomaten. Premye pour akeyir li ti son omolog, Prezidan Wavel Ramkalawan. Annefe, Prezidan Kenyatta i lo son vizit 3 zour isi lo lenvitasyon Prezidan Ramkalawan. Lo son larive, Prezidan Kenyatta ti osi rankontre Minis responsab pour Zafer Etranzer Sesel, Sylvestre Radegonde, e serten manm delegasyon sorti Kenya. Answit, le de dirizan ti asize pour en diskisyon tet a tet, kot la zot in diskit lo plizyer size, ki mannyer pour anmenn le de pep pli pros, e osi diskit lo bann domenn ki le de pei kapab travay an kolaborasyon ladan. Prezidan Ramkalawan in eksprim son lapresyasyon lo lasistans ki Kenya in donn Sesel dan plizyer domenn, sa i dan domenn lasante, kot nou a rapel travayer lasante sorti Kenya ti pe donn Minister Lasante en koudmen pandan pandemi COVID-19, e osi dan domenn ledikasyon, kot pour plizyer lannen in annan ansenyan sorti Kenya ki pe ansennyen dan bann lekol primer, segonder e dan bann sant profesyonnel. Pandan en deklarasyon, Prezidan Ramkalawan in dir ki en tel diskisyon i montre lenportans ki atase a sa bon relasyon ant le de pei e sa lanvi lo tou le de kote pour ranforsi sa relasyon. We reaffirmed the long-standing, multifaceted partnership between Seychelles and Kenya. Kenya and Seychelles had substantial bilateral cooperation in fields such as education, health, trade, agriculture, civil aviation, as well as strong people-to-people ties even before the establishment of diplomatic relations on the 10th of January 1990. Today, we are strengthening these, and, of course, by doing so, we are strengthening other areas of cooperation. Lo son kote, Prezidan Kenyatta in remersye Prezidan Ramkalawan pour son lenvitasyon, ki i dir i en loportinite pour kapab kapitaliz lo bann potansyel kot le de pei kapab travay ansanm dan lentere ki zot partaze. Sa i devlopman sosyal e ekonomik pep Kenya e Sesel e prosperite pour pei an zeneral. You and I share the belief that Africa has the potential and the know-how to forge a much better future for her people, especially our young people. And that is why Seychelles and Kenya are actually employing a multifaceted approach to maximize on our potentials, as well as to address challenges that our citizens face. I would like to take this opportunity to assure you that it is our intention to see how we can deepen that as we also open opportunities for Seychellois citizens to also take advantage not only of our learning institutions, but also of economic opportunities that are available in Kenya. Le de dirizan in osi dakor pour travay an kolaborasyon lo lasenn enternasyonal dan domenn sanzman klima e devlopman en lendeks vilnerabilite ki reflekte vilnerabilite bann pti leta zil parey Sesel. Touzour lo son vizit State House, Prezidan Kenyatta ti osi rankontre e diskit avek manm Konsey Minis Sesel e lezot o zofisye gouvernman. E apre zot rankont bilateral, le de pei in siny 10 lakor ki kouver plizyer domenn. Sa i ladefans, lasistans mityel dan zafer kriminel, sekter lekonomi ble, korperasyon pour sekirite e lape e ranforsi lalwa lo lanmer, zafer maritim, devlopman tourizm, lagrikiltir e elevaz zannimo, korperasyon dan konba kont krim e sekirite, spor e partenarya dan egalite ant zonm ek fanm e ogmant kapasite pour bann fanm. Se minis zafer etranzer le de pei ki ti siny sa bann lakor. Lo kote Kenya, se minis pour zafer etranzer, Anbasader Raychelle Omamo, e lo kote Sesel, se minis zafer etranzer ek tourizm, Sylvestre Radegonde. Le de prezidan, Uhuru Kenyatta ek Prezidan Wavel Ramkalawan, ti temwanny sinyatir sa bann lakor. Letan i ti pe reponn kestyon bann zournalis pandan en konferans lapres, Prezidan Kenyatta in dir ki menm si son manda konman prezidan pe al terminen avek eleksyon ki pou annan dan sa pei mwan prosen, i asire ki bann langazman ki'n ganny fer dan sa bann lakor pou ganny onore. What we're here and what we are doing here today is about two countries, not about two individuals. So friendship stays, but relationship between two nations continues. And agreements signed by governments are honored by democratic governments even going forward. So all we are doing here is laying the foundation of which I am totally confident that future administrations will continue to ensure are implemented, just like future Seychelles governments will continue, because this is about a relationship between two nations and two peoples, not two individuals. E lo kestyon kan ki ekspekte vwar aksyon apre sinyatir sa bann lakor, Prezidan Ramkalawan in fer rapel ki pa en responsabilite zis gouvernman, me sekter prive osi kapab vin devan pour ede materyaliz sa bann lakor. It will depend on how energized everybody is to turn what we've written in those MOUs into action. And this does not depend just on governments. It does not depend only on the executive. It also depends on the private sector. And this is where we're making the call to the private sector to come on board. So I'm making an appeal to the private sector, to the Chamber of Commerce. The opportunities are being set today. Please, please, please step in, turn the papers that we've signed into action. That's the call to the nation. E deklarasyon Prezidan Kenyatta e Prezidan Ramkalawan pou repase lo SBC 2 la 9 er, taler 9 er diswar. Prezidan Kenyan, Uhuru Kenyatta, in felisit Sesel pour son progre remarkab depi son lendepandans. Prezidan Kenyatta ti pe adres Lasanble Nasyonal apremidi. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, e dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, ti osi pran laparol pandan sa sesyon ekstraordiner. Prezidan Kenyatta avek son delegasyon ti ganny akeyir kot Lasanble Nasyonal apremidi. Andan dan lasal, e Speaker Mancienne ki ti premye pour pran laparol pour akeyir Prezidan Kenyatta parmi bann manm. I ti dekrir vizit Prezidan Kenyatta konman istorik, ki rann omaz a sa relasyon inik ki egziste ant le de pei e le de pep. We have strong ties on the political and diplomatic levels, to be sure, but what runs deeper and stronger are the personal ties that have existed between our peoples for a century or more. So much so, Your Excellency, that the term Kenya-born remains a distinct identity for a group of our nationals. As our closest neighbor on the African continent, Kenya has had special significance for us. When we coined the slogan, "Seychelles, a thousand miles from anywhere," the anywhere was Kenya. Apre, Speaker Mancienne ti envit Prezidan Kenyatta pour fer son ladres, kot parmi plizyer size, in fer lapel avek Parlman pour siport gouvernman dan bann domenn tel ki sanzman klima, lentegrasyon rezyonal e plis otosifizans. Msye Kenyatta i oule vwar plis partenarya sekirite ant le de pei pour protez resours losean. I am pleased, Mr. Speaker, to note that Kenya and Seychelles are at the vanguard in protecting our oceans and marine resources. And we also look forward to strengthening our collaboration in these areas following my visit to your beautiful country. I do appreciate the government of the Republic of Seychelles for embracing the blue economy through the Blue Economy Roadmap, and this has earned the Seychelles the title of African Champion of the Blue Economy. I also laud the Seychelles for establishing a regional mechanism to ensure safety and security at sea. Kenya is keen to cooperate with the Seychelles on maritime security, and I thank the government of Seychelles for the support it is providing to the Kenyan Coast Guard. This we need to do to enhance our partnership between our two countries, and this will boost efforts by Kenya and the region in sustainable utilization of our ocean resources. De son kote, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti dir ki i tre rekonesan pour sa bann lyen ki annan ant Kenya e Sesel. I'm also deeply grateful for the bonds that we share. And you mentioned the teachers that came here, and I've worked alongside many Kenyan teachers and their contribution to our education system. And today, amongst us, we have members of parliament who have been through that instruction given by Kenyan teachers. And I also remember, when you talk about COVID, about how the support that we were given by Kenyan nurses that came to work in the Seychelles. So, Mr. President, the relationship that you share with us is one that goes beyond diplomacy. It is one that goes beyond fraternity. It is one of one people, a united Africa, one that sees Africa moving forward. Pour dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, in remet lanfaz lo sa ki'n ganny dir ki Kenya i vwazen pli pros avek Sesel dan plizyer sans. In return for your visit to our Assembly, allow me, Excellency, on the part of my caucus and all the members assembled here today, as well as on the part of all the constituents that we represent, to wish you a pleasant stay in our small islands and to express the hope that you will be able to find the time, once you leave the hurly-burly of politics, to return and visit us for a longer period. Know, sir, as you leave our Assembly, that Kenya imekuwa rafiki wetu wa dhati kwa muda mrefu. Kenya will always be our special neighbor. Alafen sa sesyon ekstraordiner, bann manm Lasanble ansanm avek delegasyon Prezidan Kenyatta ti fer bann portre souvenir. E parey i le ka ler bann o personalite etranze i vizit Sesel, Prezidan Kenyatta ti osi plant en coco de mer, i ti fer sa, i ti plant sa lagrenn dan zarden botanik ozordi apremidi. I ti akonpannyen par Minis responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert. Prezidan Kenyatta ti dan zarden botanik ver 4h30 apremidi. I ti dabor al kot Park Torti kot i ti ganny sans aprann plis lo torti zean e ti menm donn zot manze. How do you tell the age? Se apre sa ki ti plant en lagrenn kokodmer, pli gro lagrenn dan lemonn ki pous dan son labita natirel inikman isi Sesel. Atraver sa zes, Prezidan Kenyatta i kit en memwar son vizit isi. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti akonpanny li lo sa vizit dan Zarden Botanik. Prezidan Uhuru i dezyenm digniter sa lannen pour plant en kokodmer dan Zarden Botanik. Sa i apre Anbasader Endyen pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ki ti plant pour li lanmenm obor avan i ti kit Sesel alafen son manda. Si sa plan i zermen, i pou ganny bare e en plak avek non Prezidan Kenyatta lo la e dat ki i ti ganny plante pou ganny mete lanmenm obor. I pran anviron 25 an pour en plan kokodmer matir, e sa letan Prezidan Kenyatta pou annan anviron 85 an. Premye digniter pour plant en plan kokodmer dan Zarden Botanik ti Duke of Edinburgh an 1956. E swivan zot rankont State House, le de sef d'Eta, Prezidan Ramkalawan e son omolog Prezidan Uhuru Kenyatta, ti al dezennen lo bato naval Kenyan, KNS Jasiri. Konsey Minis Sesel ti osi la. Le de prezidan in ekspekte koz lo plis kolaborasyon ant le de pei ki bord avek Losean Endyen. Lakour Siprenm in etabli dat le 16 Zanvye ziska 24 Fevriye lannen prosenn pour zizman dan lanmor Geletine Ernesta. Bomaten an kour, le de akize, Lucelle André Labiche e Ashton Beyonce Elizabeth, in pled non koupab pour bann sarz kont zot. Sef Ziz Govinden in osi donn son desizyon dan ka posesyon ilegal zarm e en ka posesyon e kiltivasyon kanabis. Dan sa ka meurt, Msye Labiche in ganny sarze pour meurt e konplo pour komet meurt, e Manmzel Elizabeth son sarz i konplo pour komet meurt. Touzour devan Sef Ziz Ronnie Govinden bomaten, dan ka posesyon ilegal zarm, prosekisyon in file de mosyon. Premye, se pour koriz en fot dan en afidavit. Dezyenm, i en laplikasyon pour prosekisyon pas lo bann materyel forenzik nimerik ki'n sezi avek Laura Valabhji. Madanm Valabhji ti enform lakour ki i fek ganny sa dokiman bomaten menm, alor donn li letan pour pas lo la. Alors, ansanm avek demann pour rimann ankor 14 zour, Madanm Valabhji, son mari Mukesh e trwazyenm akize Leslie Benoiton pou retourn ankour le 1er mwan prosen. Dan dezyenm ka kont sa koup Valabhji, sa devan Ziz Buram, Komisyoner Lapolis atraver biro Attorney Zeneral pe demann lakour pour sezi propriyete sa koup Morne Blanc kot sa lakaz i ete anba lalwa prevansyon terorizm. Nou a rapel ki en gran kantite zarm ek aminisyon ansanm avek gro sonm deviz etranzer ti ganny trouve laba. Afidavit en zofisye CID dan lapolis in ganny atase avek sa laplikasyon pour sezi sa propriyete. E lakour in donn avoka ladefans ankor en pe letan pour zot kapab donn en repons. Se France Bonte ki pe reprezant Msye Valabhji e Samantha Aglae ki pe reprezant Madanm Valabhji dan sa ka. Retourn Lakour Siprenm, Sef Ziz Govinden in fikse le 5 Septanm sa lannen pour pas santans lo Albert Alexander Guise pour posesyon e kiltivasyon kanabis. Ziz ti note ki Msye Guise ti aksepte ki i ti an posesyon bann prodwi kanabis, enkli 49 plant, me i pa ti aksepte sarz ki i pe kiltive pour fer trafik. I ti pe fer sa pour rezon medisinal, akoz i bezwen en bon pe plant pour prodwi en pti morso delwil kanabis. Apard sa bann plant e baze lo bann pake e poban ki zofisye ti sezi kot son lakour an 2017, Sef Ziz pa'n aksepte sa largiman medikal e dir ki ziska prezan posesyon e kiltivasyon kanabis i ankor bann lofans kriminel anba lalwa. Minister Lasante i dir ki bann group disan negativ i limite dan zot stok e zot touzour annan demann pour plizyer group disan. Biomedical technician, sa dimoun, sa teknisyen ki travay dan laboratwar, in dir ki pour le moman group O pozitiv i ankor stab. Plizyer dimoun i vin fer bann tes pour kapab donn disan. Jean-Pierre Jasmin i vin fer son tes pour gete si i kapab donnen, me i pa ti kapab. Derek Ladouce i enn parmi plizyer dimoun ki donn disan regilyerman. Mon donn disan kat fwa dan en lannen. Selman ozordi mon vin donn pour Peter. Konman i en mizisyen, mon osi mon en artis. mon vin siport li, mon gard li dan bezwen. Ki preparasyon ki ou'n fer avan ou vin donn disan ozordi? Mon abitye donnen. Mon fini konnen ki mon pe vin fer, letan mon vini, e mon vini, mon donnen, i fini, en pti kou. Mon ed en lavi. Donn disan, sov en lavi, i parol ki Minister Lasante i koz lo la konman zot kanpanny. Minister Lasante pe demann dimoun ki kapab donn disan pour vin devan, akoz zot annan plizyer konponan ki zot bezwen dan disan, e ki serten sa bann konponan pa dir pour bokou letan. Zofisye Teknolozi Biomedikal dan Minister Lasante, Morrison Gilly, i dir ki zot annan en mank dan bann group disan negatif. Me par kont, demann i en group spesifik, me en konponan osi spesifik, ki apel platelets. Pour le moman, pour tou group nou bezwen fer platelets, e la, aktyelman, i annan en pasyan ki dan ICU, ki vreman bezwen plis platelets, sa konponan spesifik. Me par kont, larestan group i ase stab, bann pozitif, zis bann negatif ki en pe limite an stok. E en dezavantaz ek platelets, i annan en lifespan 5 zour. So, nou pa kapab, nou prodwi li toulezour, nou fer en pti stok, nou met la, me son dezavantaz, i expire vitman. Konmsi ou napa nanryen ki ou kapab fer syantifikman pour prolonz son peryod letan shelf life. So, as long nou annan dimoun i enterese pour vin donnen, vini, nou a kapab kontinyen prodwi konponan pour tou pasyan. Msye Gilly i dir ki pour le moman, zofisye ki responsab progranm pe fer kontak avek bann dimoun ki donn disan regilyerman, bann lasosyasyon e lorganizasyon pour vin devan. I fer resorti ki plizyer fwa, bann manm fanmir osi i vin devan. Dapre Msye Gilly, disan ki sak endividi i donnen, i pas atraver plizyer prosedir pour kapab idantifye sa konponan ki sa pasyan i bezwen. Apre, bann endividi, bann fanmir, zot menm, zot pe mobilize depi wikenn pour vin ozordi pour ede donn pour zot fanmir ek zot bann zanmi. Natirelman, pour tou konnen demann, akoz lakantite demann disan ki antre i touzour plis ki sa supply ki nou resevwar. So, nou pou touzour bezwen, e i annan sa bann konponan spesifik ki nou bezwen prodwi pour le moman, ki sa bann pasyan, zot pa, en init disan pa pou ase. Normally, en therapeutic dose platelets, dokter i kapab pran kat si nou kritik, nou vreman minimum, me par kont, son doz normal i sis. Savedir fodre sis dimoun i vin donnen, zot pas nou tou zot bann test, zot screening, e la ki sa pasyan i kapab resevwar sa konponan platelets. Disan i sov lavi, ti ava bon si nou vin donnen. Minister Lasante pe ankouraz bann zenn pour vin donn disan. Bann madanm i donn disan trwa fwa dan en lannen, kanta bann zonm kat fwa. Lasal Nouvel SBC i enform manm piblik ki in rekomans servi son ladres email normal ki news.secretary@sbc.sc, sa apre ki travay pour rektifye email SBC in aprezan konplete. E kouran ti koupe ozordi ver midi ziska dan ver 1h30, e sa ti afekte bann konsomater dan enn de parti lavil e lezot rezyon dan nor ki ti enkli Saint Louis, Mont Buxton, Vilaz Pascal, Mare Constance ek Anse Etoile. PUC in dir dan en kominike ki ti vitman mobiliz en lekip pour al rode kwa ki ti'n fer sa kouran koupe. Zot ti vwar ki en breaker ti'n sote dan enn son bann soustasyon prensipal Victoria. I dir ki sa ti'n arive par aksidan letan kontrakter ti pe fer travay pros obor sa stasyon. Romeo Bonne, 32 an, i vin premye pret spiriten Seselwa. Sa i swiv son lordinasyon par Levek Alain Harel apremidi. Dan son lapres, Levek Harel in dir Romeo ki se Zezi Kris ki'n swazir li pour sa misyon. Sa ti osi tenm lordinasyon Per Romeo. Prezidan Larepiblik, Prezidan Ramkalawan ek son madanm, premye asistan lo Konsey Zeneral bann Spiriten, Per Marc Bansang, e Levek Emerit Port Victoria, Denis Vier, ti osi asiste sa seremoni. Kongregasyon Sentespri ti fonde Paris an Frans an 1703. Pour sa seremoni lordinasyon, Dyak Romeo Perry Bonne, ki ti ariv dan katedral dan laprosesyon klerze, ti asiz akote son manman, Madanm Velda Bonne, e lezot manm lafanmir. Sa ziska ler ki siperyer bann Spiriten isi Sesel, Per Pierre Madiella, ti prezant li avek Levek Alain Harel e kongregasyon pour son lordinasyon. Le peuple chrétien a été consulté et ceux à qui il appartient d'en juger ont donné leur avis. Aussi, j'atteste que Roméo a été jugé digne d'être ordonné prêtre. Avec l'aide du Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu et notre Sauveur, Nous choisissons notre frère Roméo pour l'ordre des prêtres. Apre sa, i ti pas par plizyer letap ki dabor ti enkli son langazman konman en fitir pret, kot i ti eksprim son lentansyon ferm pour vin pret atraver son bann wi. Oui, je le veux. Answit, i ti dormi ater devan lotel akote levek, an siny prosternasyon, pour montre son limilite e labandon anver Zezi Kris ek son legliz. Sa moman ti akonpannyen par litani bann sen. Sete par lenpozisyon lanmen le de levek, Alain Harel e Denis Vieux, ki Dyak Roméo ti anfen ganny ordonnen konman pret. Sa ti swiv par lenpozisyon lanmen par premye asistan lo Konsey Zeneral bann Spiriten, Per Marc Bodzong, e tou lezot pret dan dyosez. Per Roméo ti osi ganny abiye dan son nouvo resanz pret. Levek ti donn li lonksyon Sent Krenm dan son lanmen, an siny lafors Lespri Sen, e i ti osi ganny prezante avek patern e kalis, avek dipen ek diven ladan, bann senbol ki pou servi pour konsekrasyon Lekaristi konman pret. Dan sa enn seremoni ti prezant zot devan Bondye, o non sa pep ki pou ganny konfye pour pran sarz. E anfen, nouvo pret ti ganny akeyir par klerze e kongregasyon ki ti la. Tenm ki Per Roméo ti'n swazir pour son lordinasyon ti pa "Ou ki'n swazir mwan", me plito "Mwan ki'n swazir ou", dapre liv Sen Zan. Wi, Roméo, Zezi swazir twa gratwitman, gratis, san okenn merit de ta par, e par sa gras, il fera de toi, en communion avec les prêtres et l'évêque, un sacrement de Jésus le bon pasteur. Dan son sermon, Levek Alain Harel ti dir Per Roméo ki son lansennyman pou kredib selman si i esey viv sa ki i ansennyen. Sa i parmi en seri konsey ki ti donn li, enkli konsey pour li swiv legzanp Byennere Per Laval, en pret menm kongregasyon avek li ki ti baze Moris. To temwannyaz de Levanzil pou depann de to kapasite d'aimer tes paroissiens à la manière de Jésus. To pou bezwen pran letan de konprann avek ton lentelizans, me sirtou avek ton ker. To pou bezwen pran letan konpran lakiltir, listwar, lalang, les réalités socio-économiques du pays de ta mission où tu seras envoyé. Prendre le temps de reconnaître que les germes du Verbe te précèdent. Apprends avec ceux auprès de qui tu seras envoyé. Per Roméo, en zanfan Takamaka, ti ne le 19 Zanvye 1990. Son paran se Msye Simon Moumou e Madanm Velda Bonne. I premye dan en fanmir kat zanfan, avek de ser ek en frer. In grandi e fer son bann letid primer Takamaka menm, e son letid segonder Anse Royale. In osi fer 2 an lekol A-level kot in fer letid langaz. A laz 15 an, i ti vin en lanfan ker oubyen servant dotel dan legliz Takamaka, e sete a sa moman ki i dir i ti konmans devlop sa dezir pour vin en pret. Dan en entervyou dan progranm Bonzour Sesel semenn pase, i ti dir ki sete Per Devidal Sendor ki ti touzour port en sourir lo son figir ler i ti pe selebre lanmes, ki ti enspir li pour vin pret. Dabor, i dir ki i ti anvi zwenn kongregasyon bann mwann, me i pa ti tro tro konfortab avek lide pour reste anfermen. Apre son letid pos-segonder ant 2010 a 2012, i ti konmans ansennyen e pas dan de lekol, La Rivière Anglaise ek Pointe Larue. Me vi ki depi 2010 i ti'n anons avek dyosez son lentansyon pour vin pret, i ti'n osi konmans fer son bann preparasyon ki ti konmans Baie Lazare, kot responsab kongregasyon bann Spiriten isi ti baze sa letan, avek Per Louison ki ti responsab sa kongregasyon. Apre sa, in fer plizyer formasyon, enkli letid filozofi, novisya, staz misyonner e letid teolozi, isi menm Sesel e aletranze, enkli La Réunion e Repiblik Demokratik Kongo, me sirtou Senegal, dan Lwes Lafrik. Se laba osi ki ti fer son ve perpetyel le 12 Out lannen pase e ganny ordonnen konman dyak de zour pli tar, le 14 Out. An Desanm lannen pase, ti retourn Sesel pour fer son staz dyakonal e ti baze dan parwas Sen Zan Bosko, La Pointe Larue, ziska son lordinasyon. Santiman zwaye pour vin en serviter de Kris e pour konfirme dan sa swa ki mon'n konmanse. Mon santiman tre zwaye, e sirtou lafanmir osi i la avek mwan, e tou dimoun osi ki priye pour mwan, mon santiman tre ere e tre zwaye pour vini premye pret spiriten Seselwa. E mon santi mwan tre zwaye. Vwala. Kongregasyon Spiriten i en kongregasyon misyonner. Se ti premye asistan lo Konsey Zeneral bann Spiriten, Per Bodzung, ki ti ofisyelman anons lentansyon Vatikan pour ki Per Romeo i al baze Cap Vert, en larsipel dan Was Lafrik ki son pep i koz Portige e osi Kreol Portige. E Cap Vert i enn trwa swa destinasyon ki Per Romeo li menm ti'n fer. Vous avez reçu, aujourd'hui vous donnez. Merci à vous, Église aux Seychelles. Merci à vous aussi, membres de la famille de Roméo. Je suis maintenant heureux de vous annoncer que nous envoyons Roméo en mission aux îles du Cap-Vert. Santiman i partaze parski mon'n swazir dabor pour misyonner, e mon'n prepar deza mon lespri ki mon pa pou kapab travay dan mon prop pei. Vwala. Alor, sirman mon pou retournen en zour, akoz lamisyon i partou. E mon kapab ganny apele osi pour vin travay Sesel prosenman. Me selman mon kontan osi pour travay dan en lot pei. Pa ti ekspekte, me selman mon santi mon fyer, lazwa osi pour lafanmir. E son desizyon, li ki'n anvi, li ki'n swazir. Mon kontan pour li. Mon swet li bonn sans dan son parkour, konmsi ki i a kontinyen reste fidel dan sa misyon ki li in swazir. Sa ti seremoni lordinasyon Per Romeo Bonne ki ti fer yer apremidi. E se Dimans prosen ki pou selebre son premye lanmes, e sa pou dan parwas Sent Mari Madeleine, Takamaka. Ziska yer, i pa ti ankor konnen kan i pou kit pei pour li al konmans son misyon Cap Vert. Prezidan Ramkalawan, akonpannyen par Vis Prezidan Abed Afif, serten minis ek teknisyen dan gouvernman, in vizit Praslin ek La Digue, kot zot in fer plizyer rankont avek bann kontrakter ki netway semen ek lans, e osi zabitan Praslin konsernan proze Kato Nwar. Prezidan i donn son reaksyon lo son vizit lo sa de zil. Ziska mon'n ariv Praslin, nou'n regard rock armouring Amitié e nou'n idantifye malerezman ki pou dir i annan serten problenm, me ankor enn fwa, avek sa bann problenm, nou bezwen fer plan lo ki mannyer nou pou bouz devan. So, Amitié i vin en issue ki nou bezwen tackle. Apre sa, nou'n fer en meeting formidab avek bann dimoun ki annan bann kontra netwayaz lo Praslin. Mon krwar ki nou'n ganny sa posibilite pour nou ekout zot, ekout bann konsern ki i lo zot kontra, ki lo bann challenges ki zot annan. E byensir, mon'n ganny sa loportinite pour felisit zot, akoz vreman, bann dimoun ki annan bann kontra, zot pe fer en travay formidab lo Praslin, e Praslin i vreman en zil ki prop, ki donn nou lafyerte. Me selman i pa akoz i prop ozordi ki nou pa pou lans en lapel avek tou bann Pralinwa pour dir avek zot, silvouple, pa zet zot salte nenport ki landrwa. Bann zanfan ap konmans aprann boner pour nou kapab kit Praslin zoli e prop. Letan nou'n sorti Grand Anse, mon'n pase pour mon regard lasose Baie Sainte Anne, ki parey nou konnen apre bann move tan, ti annan serten domaz. Mon kontan pour raporte ki pou dir bann teknisyen in fer kler ki pou dir lasose li menm li, i bon, napa okenn problenm teknik, me selman la nou pe kontrol en pe bann loto ki mont lo bout lasose. E nou pe deza la konmans regarde ki mannyer nou pou annan serten rock armouring pour kapab kas lafors laroul. Ki meyer fason pour termin en lazournen ranpli koumsa avek en meeting ranpli avek bann Pralinwa ki enterese pour war ki mannyer sa proze Kato Nwar i kapab vin en proze ki pou vreman met Praslin lo en lot standar. Tou bann propozisyon ki'n ganny met devan, tou bann kritik, tou bann konsern, tousala nou pe pran an konsiderasyon. E la mon anvi dir mersi ki tou bann MNAs lo Praslin, tou bann lotorite distrik, zot in partisipe. MNA Baie Sainte Anne, Onorab Gill, in la prezan, li ki'n fer entrodiksyon pour sa meeting. MNA Woodcock, MNA Porice, zot in la, liaison officer, bann DAs, malerezman Michael, li pa'n kapab, me selman DA Baie Sainte Anne. E apre, mon annan tou bann teknisyen ki'n travay lo la, bann minis, tou bann dimoun ki annan diferan responsabilite. So, la, aprezan, nou lot pa, nou pou met sa plan lo website State House. E aprezan nou pe al form en komite Praslin ki pou regard sa proze, ki zot ava fine tune li, fer bann lezot propozisyon, e apre sa, nou ava bouz devan. Me parey mon'n dir, sa proze Kato Nwar, i pa en proze ki gouvernman ki pou fer, se en proze kot nou pe envit lenvestiser sorti Praslin prensipalman, e zot zil, vin devan, e nou ava kapab fer keksoz zoli. E si pandan sa prosen 3 an, nou kapab ganny en kapital ki vreman agreab pour Baie Sainte Anne, mon ti ava, etan done ki mon sorti Praslin, mon pou enn bann dimoun ki pou pli happy. So, Davis, en lazournen, mon pe retourn dan lakour happy, e anmenmtan osi, pour mwan, sa satisfaksyon, se lefe ki Sesel pe bouz pli devan ankor. Msye Prezidan, zis pour terminen, ou ti annan en konsern, en klarifikasyon ki ou'n fer avek bann biznes, bann operater biznes ki en pti pe konfize avek sa logmantasyon 500 roupi, sa ki bann travayer pou gannyen, bann ki pa ganny 9000 roupi, ki ou annan pour dir la? Davis, mon anvi fer li kler. Letan nou'n asize konman en gouvernman, nou'n regarde ki mannyer nou pou regard tou bann dimoun ki pe ganny mwens lapey. E sa sif 500 roupi, se sa ki nou'n propoze, baze lo sa ki gouvernman i kapab ofer. E alor, si nou regard bann dimoun ki pe ganny pa anba 9000 roupi, tou bann ki pe ganny mwens ki 8500 roupi, zot pou ganny zot 500 roupi. Me bann ki ant 8500 avek 9000 roupi, i pou lo sa ki nou apel en sliding scale. Savedir, si ou lapey i 8600 roupi, ou ava ganny ou 400 roupi. Si ou lapey i 8700 roupi, ou ava ganny ou 300 roupi. E sa i sorti dan kof gouvernman. Se sa ki gouvernman pe fer pour son pep. E sa sonm li menm li, e ansanm avek tou bann lezot mezir, parey manze lekol pour zanfan, ensidswit, i pou kout gouvernman en bidze anviron 130 milyon roupi, e lakantite dimoun ki pou ganny touse i tonm anviron 23 000 dimoun. So, nou pe fer sa akoz dan sa moman, nou konnen ki pou dir lavi i dir, lavi pe ogmante, e alors nou pe konmans avek bann dimoun ki pe ganny mwens, me parey mon pe dir, depandan lo ki mannyer nou lekonomi i fer, nou pe osi regard en review lo lapey tou dimoun. Nou pe soufer, nou tou ansanm, e se la kot, Davis, en dernyen lapel. Tou dimoun, annou pa profit dan sa moman pour nou fer lavi nou frer ek ser Seselwa vin pli martir, vin pli martir. Annou pa profit dan sa lokazyon pour nou ogmant bann pri, parski se nou frer ek nou ser ki pou soufer, tandis ki ou fer en profi, me annou annan en leker pour tou nou zanfan Sesel. Sa ve dir ou pe dir sa benefis se gouvernman ki pe donnen, prive e osi dan sekter piblik. Pour prive e pour gouvernman, se kof Leta dan Consolidated Fund ki sa larzan pou sorti. Alor tou bann pti kontrakter, tou bann dimoun pa bezwen trakase, sa mezir tanporer, se gouvernman ki pou finanse. E nou pou retourn lo miting ki Prezidan in fer avek bann kontrakter lo proze Kato Nwar dan en progranm News Extra. Manm lapolis, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz e volonter sivilyen ki'n ede dan plizyer loperasyon sovtaz kot bann viziter in perdi ouswa an detres La Digue in ganny rekonpanse dan en seremoni dan prezans Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Komisyoner Lapolis, serten minis e lezot manm delegasyon ki ti la. Zot pa ganny peye lafen di mwan, parey mon toultan dir, pour sa bann zefor ekstra ki zot mete, me bonn volonte e bann bon aksyon pozitiv, son rannman i plis ki en sonm larzan. Mon le pas sa mesaz ki lapolis i santi e i ankouraze e apresye zot kontribisyon dan diferan fason ki ede e fasilit son travay. Nou santi nou pa tousel. Mon le senserman remersye zot lo lapar tou bann polisye e pei an zeneral. Nou kapab kont lo zot pour sipor dan lefitir. Mazin byen ki sa bonn volonte i ganny rekonnet e apresye pli lwen ki Sesel. Komisyoner Lapolis Ted Babe i remet sertifika avek bann zofisye volonter ki'n ganny dekri konman bann ero. Enn parmi bann volonter ki ti partisip dan loperasyon sekour i donn temwannyaz son leksperyans dan loperasyon sovtaz ki'n partisip ladan. E menm sa ver 10h30, sa madanm ti'n ariv pozisyon pour nou anmenn li sa dernyen bout. La nou'n anmenn li, epi lanbilans ti'n pare pour, be mon ti a zis kontan azoute pour dir petet mon konnen pour ganny en pti token ozordi. I pa premye fwa ki mon fer sa louvraz, i en kantite fwa. Parey sov lavi, anmenn lanmor Praslin, sov bann bato ki pe, parey mon donn de legzanp, pirat Marianne, 15 out, 3 an pase kot ti annan lanmor, bato Molo Brizan, menm tsunami kot tou nou ti sipoze mont dan bwa. Mon ti war mwan avek mon frer avek en lot garson pe esey sov bann propriyete dimoun dan lanmer. Prezidan Wavel Ramkalawan i dekri kouraz e aksyon bann partisipan konman en legzanp pour lezot. Malerezman, i pa'n en lekspedisyon kot nou ti ava zwenn sa msye sen e sof. Me selman isi lo La Digue, sa le 30 Zen, mon kontan pour war ki mannyer zot bann zofisye, bann zofisye lapolis, bann zofisye fire brigade, asiste par bann sivilyen, zot in pran risk. E nou kontan ki pour dir rezilta zot perseverans, rezilta zot determinasyon in fer ki sa touris in nobou retourn sen e sof, non selman isi, me osi dan son pei. Me byensir, sa levennman, sa lekspedisyon, sa misyon, i pa zis bann zofisye ki'n partisip ladan. Se osi bann sivilyen. E nou'n war bann sivilyen ki'n ganny rekonnet. E mwan mon premye pour dir mersi bokou nou bann sivilyen. Komisyoner in dir ki zot pa'n, konmdir koze, ekoute ki per i dir. E mon a dir zot pa'n ekoute ki per ek Prezidan i dir. Zot in ale pour zot fer sa ki ti devret fer. E pour sa nou dir mersi bokou. Mon bann zofisye vreman apresye ansanm avek bann sivilyen ki montre letan lapolis avek sivilyen travay ansanm, i lead to success. E nou vreman, en bon pe nou vreman emosyonnel. E i en letan ki nou pou mazinen toudilon nou lavi. Sa moman, mon ti a kontan osi dir avek kominote La Digue mersi pour asiste nou, mersi pour donn nou lasistans letan, a sa moman, letan nou ti bezwen. E touzour kot i konsern lapolis, swivan sa lensidan ki ti arive avan yer Sanmdi Au Cap, kot en pti bato ti ganny trouve pe derive lo brizan e sa dimoun ki ti ladan ti manke. Lapolis i dir ki sa msye i Joseph Lau, e lapolis i dir ziska prezan zot pa ankor retrouv li e ki zot pe kontinyen avek zot lanket dan son disparisyon. Mersi bokou pour swiv bilten.